na tumagpalangit o tanon. Amin. Bangsa na mardadari di bagasan hahulun, marinda sa napalodang nabulun, bistar da sa napalodang diyak na maingani, tano na nilingkuman di hamatiyan. Marunong mabangso ang prosya romona, di hari pagkurangamu, marpahiyan na diyaw, songon naku siya nakuan ni atas orang, rodo ko paramamu akanau poso, haleluya. Marhabo satu jauh wa mahosian nasauham, jauh magmapang satya ko pikiranmu sendiri. Saibana matadai nasa dalam asaibana patigo apa dalam unang tumnali ko di barbagarwam hadiah ibadah jala paholang diri sian hasa ado ido sahana atong rak
sayunang beimu akan sanami ajuju Tuhan dan dosa marah pokok jara jodoh sungguh hamil di masuk margiti siap pengalasan nami di hatam adi Tuhan jauh sayunang pengotingo pengalasan nami ngunang anak asin rohan sayun bimahami wali Tuhan debatahan pohon nami berubahami jada sesa dosa nami alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hadalaga tarikot Tuhan sesat di dosa. Songonot doha kani jahuba unang kumabir ayawas koko numa pamakudoan au napunaho hasanapuma di debatana di kijang. Amin.
atur siap tay so menang hatidak kuninong hatta sa hapor siap isadok ortilyon rak mahitamakdok awor siap inibadah dahukan ino sama kalbu na kapagpusan makutang doang awor siap Yesus Kristus anak inibadah dahukan asa sadari iman itu Tuhan semuanya nabi kaya siap berkata dia ador sama Tuhan ino Tuhan mau lagi kalau sekarang nabi kata Titing HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu tanggal 21 Desember tahun 2020. Naparjolo Guardi Minggu. Guardi Minggu ta sadarion ima Minggu Natal. Topik Minggu Jehovah do partogi jalamu melalui polo-polo. Napa dua hon parmingguan akhir tahun dohon tahun baru. Sadarion Minggu tanggal 21 Desember tahun 2020 tapatu pado pertanyaan akhir tahun baru bahasa Indonesia masuk pukul 10 pituit. Dohon bahasa Batak masuk pukul 10 siang 30 WIB. B. Di hari Senin tanggal 1 Januari tahun 2024 tapatu pado pertengahan awal tahun baru bahasa Batak masuk pukul 10 WIB. Titing napatuluhon ruas napida. Mulai sadarion Minggu tanggal 21 Desember tahun 2020 Nunga Pindah Mulia Ima keluarga Rustam Situmorang Inang Borumar Paung Sianpik Diaspora Bidang HKBP Palmarung Pejuang Resort Palmarung Pejuang Debatama Mamasu-Masu Asaga Biruas Naburju di Mulyana Papaton Dewan Diakonia ulos ulang tahun 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 7 Januari tahun 2024 di Patupa Huriantado Pasat ulos Gajah Umur Turuas nama ulang tahun napa 70 tahun di bulan Desember tahun 2020. Sudah titik dohor titik pada pengon boy mandajahan di lembar titik Tagalog. Songonima sahali titik dimuliata di bagasan Mingguan. Kami panalalu HKBP Cakung, Resort Cakung, Pasahaton, mau lihat itu sudah luas dimuliata. Di pasuk-pasuk hatta Maganuk rumah tanggata, ngoluta si ganuk
bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Oras wanita selalu menang. Hatan ini mata dari teras teruha di pengatuan di pasangan tadi minggu sadarion lima di minggu tung habis tahun pesta hari atau tunggu itu harga lawan pohon minggu Markuli di tahun 2027 dia mais yang Jeremia itu turun saja Mamukas yang ayat itu Rodi ayat Sia Dong Songon Ay Songon doa dari Jehovah Marhisan doa maamu surat-surat tidak sejauh Jalan malolo maamu tidak hibutan yang kebakso perbegu Pania maso aramuna Mamuji-muji jalan hamuma Sai padua ma Ale Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel. Idama ikonau malukihun nasida siantano natukan utara jala au papunguhun nasida sian aka ujung mintalon rap doon aka nama pitung doon napakpang nagabe-gabean doon pangitubu di tengah-tengah nasida tulutan nabulog do nasiga akka namulahi tuson rodo nasiga tutu uhud tumatanis doot maturaja aw mamamukihon nasiga tu akka batangay di dalam nahorno dan tagamon tatsuladit nasiga di sini ay aw gabi amara di Israel jala Efraim gabi anak Tuhan baju itu saat nyata di mata udah nak nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hatan di mata nama naruh kita laho mangalaka manalpuhon minggu Parkudi di tahun 2020 jalan apa untuk kita manaili tupudi di naum tabulus sada tahun di tahun 2020 tiga jomnai nama tadi kolota tahun 2020 molo takaman so menitri so majolo jalan pikir laut dia lah kami naik mangalaka mahita di tahun naik baru na naik si pasaha atau mituhatta tu hita jalan manaili hita somotiano akan ang tabulus di bagasan nasa tao puluni adong do hita amakinang di bagasan nasa taonon dan adong parsorion na taalupi so nasib kita berarti sudah malas diroat saya dinasib sukun adong do hita na sumangalu
sadarion tidok isi jauh baru partogi jalabual di ulu-ulu. Tuhan pemimpin dan sumber penghiburan. Dan anong nabuhi tapangasahon di tonga-tonga di mulut tahun laho mangrupi kita ia so kita di bagasan ako siyaw tatutuani mangasahon ibana kita mangalaka diragam ni akah ako suhon na ikon siya lupata ito nga ni kita pakirimota ibana do partogi pemimpin na manguluhon kita manguluhon bangso ni dibata ado kita bangso na manguluhon ni dibata ado Tuhan Indo nagade partogi pemimpin marporang pehita dito ngatongan imuntong ibana do nang manguluhon kita nang piragang akan nakapikir ito ngatongan imuntang ibana do namang eutorang di pikiran di hita lao maligati mangalapati akan masa ito ngatongan mulunta di pagdalanan di mulunta alani amani na nakinuhunay suku-sukuku adong do hitan na so mga dopi hamaolong dan so monido lang dipakirimot tadi taon na ibaro na nagsipasahatong nilibata dan anong ibagabagaw nilibata dan masa akap si pikiran dito nga to nga nilibata alay bagabaga nilibata margugo akan ako siya'y madalani nguluna di bagasan pakirim akan mangulo di bagasan pakirimot tutuhani ido na buhi marlas di roham magalupi akka hamaolo na taalupi ala ibana do na mga lewat di hita hagugoon di akan nagalik so nakalapak pangmangkin nama pitu nama sahih do lang akan nasi ibana do mga lewat las di roham ay ibana do si pangapuli ibana do naman daw imasa na tae ito nga di bumunta di bagasan ibana jumpa kita do olo-olo dalam Yesus ada sukacita orang di bagasan Tuhan itu dapat kita las di roha na manonton ito nga di bumunta mau lebih adong las di roha na pinasahan ni pagkibiyon tu hita satu kidui sogot buhay duhi gabi
tengah-tengah kehidupan kita. Molo ala dipaksa itu bro, bodoh kita jalan. Ale molo tidak karena masa nuai yang menghina. Songkok sudah harusnya karena masa orang. So dia dong, bolu di akan aku siang marpaki limon itu ngatungan di mulut di bagasan Tuhan. Ibana dong si Paktuki nama guru kita mana ngahape nata ayu uria di Tuhan hata di batari tukon maka lewat kita pengharapan yang menjadi obsesi itu ngatungan di bulu kita cuma nang peta ado pirakan di akka amau nama baik kita tidak bebas tapi sekeras apapun so dia pegugu di rantai nama ngiho bulu di akka na posea Tuhan itu nau mamutuson rantai nama ngiho kita di hagaleo nabui masa itu ngatungan di karena apa? Allah bekerja mangula oleh bata amanginam itu ngatonga di portibio. Amin. Dihapus saya hapus yang manginam mangula do debata. Allah bekerja hanya saja bagaimana manusia di dalam iman kepercayaan kita melihat Allah yang berkuasa dan Allah yang bekerja atas kehidupan kita di tengah-tengah dunia. Akan aku share jom-jom maka tidak kon debata nama nuruti debata sumber di hamumun debata sumber di penghiburan itu ngatongan di bulu ima jamita itu ngatongan di bulu di akan aku share nau pinang baga-baga di debata di papata debata marhite bulu di akan na aku share tu ibada jadi turku kon itu ngatongan di habuang itu ngatongan di Moluta di Pardalanan yang ngolu nanay manalpuan tahun 2020 makirim di tahun baru tulas di roha unang mago siang Moluta amanah las di roha unang mago siang tonga-tonga di Moluta las di roha do gugon di gitu kan las di roha do gogo di ham las di roha ido nama nalo roha biar di kita lama ngadu idam taboto ahna masa tahun 2020 lu bisian nama asa di tahun 2020 do dan taboto amalina alai pakiri mota margogo hita magadobi manang aha pena masa na ikon anu patka di tahu na lain si masahato di batatu kita alai ta ikon unang mago las di rohai sia kita ya mas di roha mago tong salinai mas di roha tak surai dia tanya menang di obat ayat obat bersuka cita lah senantiasa di dalam Tuhan telah menghancurkan penghalang sukacita. Ya, Tuhan taido nau yang menghancurkan yang menghalangi sukacita di tengah-tengah kehidupan kita. Sehingga apapun yang kita hadapi, Tuhan tidak akan membiarkan kita hidup di dalam duka cita senantiasa dalam kehidupan. Alani yang menginang bangso nanti nobus di batang kita. Marhite Tuhan Yesus Kristus. Nau pinalua di batang kita, nau pinaibaru di batang kita. Ibaru matutulun kita. Napatulukon pada naik barui di tonga-tonga di kita asa di bagasa pada di batang kita. Madalani bolu namai segala sukacita Natal lunga tasawuf unang matahari di tahun 2020 di bulan Desember alai tong-tong main mian di tonga-tonga di Moluta manokto sale
Mau lihat di mana Tuhan jauh dari mata amanah. Dia nama dia. Naman kulihat jalan apa yang untuk kami. Tunga-tunga di persawaran Rasulullah di ujung di tahun 2027 minggu perputih di satu tahun Tuhan. Jalan lau mengalahkan kami tu tahun para sinroh dan pasangan Tuhan. Guru nama pakirin waktu guru dan kena porsiari. Tahu biar Tuhan akan Asia bagus orang pendiri. Nau pinaluam, nau dilubus Muhammad. Mari dia anak Tuhan Yesus Kristus. Nau roh tu jalan nau paluangkan siang ragam akal persuon. Nunggu mau nang tutu Tuhan. Mau nang mahal yang kena porsiari. Alani Tuhan. Mangasawa mo maaari tutong Tuhan. Manalangin hari-hari ni guru na pinasaan. Tunga-tunga ni guru namin tujuan niya. Leo hai paso. Isude ruas ni Uyang. Asa di bagas ng hai paso. Luas ni Roha. Isude ruas ni Uyang ay maka rason. As ni Roha ni paso-paso. Tunga-tunga ni guru sila Tuhan. So ni man Tuhan na makiring di hai paso ni pamanatan. Oo Tuhan. Na mga peo tangan mo na paso-paso. Paso-paso ba ng sipangan na pinangan ni sudiruas ni Uya Malikuan ay panitia mo yung mga leon ay paso diyak ka namasay diyak ka natali mo hilo ibagasan na sa taon Tuhan o Tuhan sipangan mo ni tuwa Tuhan pasatunan sudiruas ni Uya Malikuan asa mo naman ikaw ni Tuhan nasa ilo na mga kusyan siman malolong na sila. Alani Tuhan, Leon ma, las nilo ay hindi pudian niya ka naman sa iyo, tunga-tunga sudah luas niya. Na ang kakaluan namin Tuhan, nagawan po sa alani na sa bencana. Tiyak keluar na Tuhan, tuhuman Tuhan. Si pamahapon na sila, na malulag ko, lokap-lapon, asa Tuhan ko na sila Tuhan magaluhi ako naman sa iyo. So, ni Tuhan na po siya lupa namin tujuan niya. Dinamagalakan di tahun yang baru Tuhan. Hari dibagas ako, mana nga na masa. Kolo Tuhan pun kami, jala hadir pun po Tuhan. Ay kolo haburuan namin. Alani Tuhan saat di rumah guru namin. Ibu lupa sa kami Tuhan. Disabot pa ilo namin Tuhan. Jowa marusan na Tuhan. Ibu sisa doon sa panarusan namin. Pasang kami matutulong namin. Pasang tanya namin tutulong. Orang di bagasan Tuhan di alam. Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Apalagi baik kita, laos tak masalah pilihan Tuhan. Sia
dalam anguluan siapa sesama sana suruhan panesa nami idosa di doa nama dosa kami mula kami tukiu tu pangujunan palua mahami siang papa